Bonjour à tous et bienvenue sur Kanal Austral. Bienvenue cette semaine encore dans l'émission L'artiste de la semaine. L'artiste de la semaine. Cette semaine, prend un coup de jeune avec quelqu'un. Il nous vient ici même de l'île de la Réunion. Son nom, c'est Sanji. C'est ça ? Sanjay ? Oui, c'est ça. Oui. Sanjay ? Oui, Sanjay. Sanjay, comment ça va, Sanjay ? Ça va, ça va bien. Ça va, et vous ? Ça va. Alors, Sanjay, c'est quoi ça ? Ça veut dire quoi ? An fèt, Sanjay, an fèt, avan, kom mi té ba dans èk mon bann kamarad, bin, kom mi èm fé la fèt, tousala, banna i di mi anjay amoin, koi. Ou anjay aou ? Oui, ah bin, bon, du kou, ouais, banna la mèt amoin le nom la, Sanjay. Ah, d'accord, hein. Et c'est quoi ? C'est d'origine quoi, ça, Sanjay, là ? Non, sé in nom konmsa, oui, bin, invanté konmsa, alor. D'accord, alors, ok. Ouais. Ok. Et ou fé koi kom shanson ? Mi parl kréol avèk ou ? Oui, mi parl kréol. Ah, ou parl kréol, alor, lé bon. É ou fé koi kom shanson ? Mi fé in pé afro, afro zouk, afro trap, koman. Afro zouk, afro trap, hein. Ouais, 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 ouais. Afro koupé dékalé. É talèr, kan ou la arivé, mi di pétèt i fé in ti pé de, koman sa, de rap. Non, pa ditou. Non, non. Rap pa, oh, hein. Rap pa, hein. Afro zouk. Oui. Afro zouk é afro hip-hop. Afro hip-hop. Oui. Voilà, voilà. De la musique urbaine, non ? Oui, konmsa i apèl sa, hein, la musique urbaine, musique de ville. Oui. Hein, parske lontan, la, figir aou ke lé jan ki té fé sa, té marsh avèk zot gro radio dési zépol, la, non ? T'as pas connu ça, toi ? Non. Non, pas encore. T'es encore un peu trop jeune. Alors, koman la ariv a la mizik konmsa, la ? Bin, an fèt, amoin, avan, mi té in dansèr de koupé dékalé. Ah ouais. Navé in group té apèl. É t'avé le pantalon ki ariv ziska anba la ? Oui. Koman i apèl se pantalon ? Sarouel, hein ? Sarouel. Sarouel, voilà, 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 exactement. Oui. Hein. Mi té in group de dans, mon group té apèl Afro Speed. Oui. Nou té Sin-Lwi. É du kou, kom ma arété, bin, kom mi té voi le bof té shant in pé, tousala. Ouais, ouais. Bin, in zour, ma fé in ti son zis konmsa, i apèl Hakuna Matata. Hakuna Matata ? Oui. Koman té fé sa ? An a capella, té fé koman sa ? Hakuna Matata, Hakuna Matata. Le son, li té fé koi ? Ouais, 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 ouais. Bin, du kou, sété zis pou dékoné, koi, pou plézant in pé, pou rir in pé ant kamarad, koi. Bin, du kou, li la di amoin, vien la kaz, na anrozistré, na gardé si banna va èmé. Li lavé in ti studio shé li ? Oui. Ouais, ouais. Li la di amoin, monté, na anrozistré, na oir sa si va fé in afèr. Bin, ma monté, na parti konpozé, na fé tout. É kan ma balansé la, navé dé troi té di amoin, té, le son lé bon, lé bon, i fé plané. Ouais. Apré, du kou, la démar koman. Ah bon, d'accord, hein. Et ça, c'était vraiment le premier son, ça ? Oui, c'était le premier, oui, c'est ça. Un son enregistré et tout, alors ? Oui, tout, oui, la clipé et tout. Et il peut retrouver sur Internet, il paraît, non ? Oui, il peut retrouver sur... Il avait un clip dessus, lui ? Oui, lé clipé tout, oui. D'accord, donc il peut aller sur Internet, sur YouTube, il peut trouver, oui, il tape Sanjay Hakuna Matata. S-A-N-J-A-Y. Y, oui. C'est ça ? Et après, il peut retrouver le premier son ke la fé. Oui, le premier. I date de combien de temps, ça ? On a combien d'années, ça ? I fé déza, je crois, 2015. Ah ouais, d'accord. Oui, au moins 4 ans déjà. Oui. Hein, d'accord. Et après, ou la shanzé in ti pé de... Oui, apré, ma shanzé. Hein, kan ou parl amoin d'afro zouk, c'est-à-dire que ou fé du zouk un petit peu à la mode africaine ? Oui, sa mèm, an mod afrikèn. Ouais. Pourquoi le zouk africain est différent que le zouk des Antilles ? Non, lé in pé parèy, mé i shanj in pé. Hein, il y a plus de rythme ? Oui, ça bouge un petit peu plus. Oui, c'est ça. C'est un rythme pour danser, non ? Oui, un rythme pour danser. Voilà, voilà. Et vous, en tant que danseur, on danse beaucoup sur de l'afro zouk, hein ? Oui. Hein, c'est ça, hein ? Oui. Et donc, c'est pour ça que maintenant, on chante de l'afro zouk. Oui. Hein, voilà. Oui. D'autres morceaux comme ça, ou la fé après ce morceau-là ? Oui, néna Adjali. Oui. Adjali vé dir danzé. Danzé ? Oui. Hein. Le son, i apèl Adjali. Lé déza, lé sur YouTube mèm. Ouais, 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 ouais. La été clipé é tout. Ah ouais, ouais. Sa, sé mon dezièm clip ma fé, mon dezièm son ma fé. É sèl-la, ma vi vréman ke navé demoun té suiv amoin, koi. Ouais, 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 ouais. É dopi la, ma bosé, ma bosé, ma bosé, ma bosé, ma bosé. Ouais, ouais, ouais. É la, le nouvo son ma fé la, i vien de sortir la, pa tré lontan la. Ouais. É le tit, sé Sanjay, Je sais. Ouais. Ma pa fé tro lontan la. Ouais, ouais. Et ça, c'est le clip qui vient de sortir, hein ? Oui. C'est ça, hein ? É nou sa fé in ti morso, nou dé ansanm, hein ? Mé pran la gitar, parce que généralement, quand on chante comme ça, on chante sur un beatmaker, ou bien ça, ou bien sinon c'est des sons que on récupère à droite, à gauche, hein ? Non, mi shant su Clé SB. Ouais, mé le son la, le riddim, hein, sé in riddim ki fabriké avèk zot par dé kopin, oui, avèk le kouzin, li apèl Liam. Ouais. Sé li, li fé le bon prod, tousala. Ah ouais, sé li ki fabrik tout. Sé in beatmaker, alor ? Oui, li fé tout, li fé le bon prod, apré li anvoy shé le bof. Ah, hein. Le bof, li travay in pé dési, apré li apèl amoin, li di, ah, mé mont, on va rod in parol dési. Dakor. Donk, ou fabrik le son dabor, apré ou vien shanté par dési. Voilà. Ah. Li fé dabor l'instru, tousala. Ouais, ouais. Apré, li anvoy le bof. Ouais. Apré, moin, mi mont. Hein, hein. Nou rod bann parol, nou dé, nou fé. Apré, voilà, li lans. Ah, ouais, ouais, ouais. É zénéralman, le bann parol, bann tèks k'ou mèt dési, i parl de koi, hein ? Le bann tèks. Dan bann mizik, apar ke le promié, Hakuna Matata, mé sinon, le rès, i parl de koi ? Bin, le rès, le Adjalila, i parl d'in tantine. An fin de kont, listoir, sé, an fèt, sé in istoir in kamarad, apré, na trapé, na travay dési. Ah, ah. An fèt, kom défoi, li pas, li sava an vil, mé kan li voi in ot fanm, li bien sexy, tousala, bin, li tourn son tèt koman pou gardé. Bin, du kou, na éséy travay le lafèr, épi voilà. Ouais, ouais, ouais. Bin, le Adjali i parl in pé de sa. An fèt, le tantine, sé in danzé, koi. Ouais. Li marsh èk son tantine, li sava an vil, é li pou gard in ot pasé bien sexy, bien danzéré, sa, hein ? Ah, ok. Ah bon, é ou la ékri in morso dési ? Oui. Ah, dakor, alor, bin, ékout, nou fé sa in ti kou tout de suit. Dakor. Hein, se morso-la ? Oui. Lé bon ? Oui. Hein, bon, mi lès aou le mikro, moin, mi poz mon mikro, mi trap mon gitar, épi nou sava tout de suit. Lé bon ? Dakor. Richard, ki lé dèrièr la réji laba, déza tout kalé. Nou atak sa tout de suit, épi nou revien. Alé pa, nou rès la mèm apré, hein, bon ? Dakor. Alé, oui, sé parti. Yeah. Le bien le kou, mé le mal lé fé. Ouais, sa fé mal. Je t'ai promis beaucoup, je le sais. Yeah. Vas-y, reste mon bébé. Vas-y, reste mon bébé. Aïe. Vas-y, reste mon bébé. Vas-y, reste mon. Je sais que j'ai déconné, j'ai déconné, j'ai déconné. Hein. Je sais que j'ai déconné, j'ai déconné, j'ai déconné. Hein. Je t'en prie, ne me laisse pas, ne me laisse pas, ne me laisse pas. Hein. Je t'en prie, ne me laisse pas, ne me laisse pas, ne me laisse pas. Hein, hein, hein. Ne me laisse pas tomber, laisse-moi tout recoller, yeah, yeah. Je vais tomber sans toi, babe, sans toi, babe. Ne me laisse pas tomber, laisse-moi tout recoller, yeah, yeah. Je vais tomber sans toi, babe, sans toi, babe. Roho yangu ni baba, j'assume mes erreurs et toi tu t'en bats. Mbali na oro isi ni ota. Depuis que je vis seul, je suis tout en bas. Je t'avoue, je suis fatigué. Je tremble tellement, je suis fatigué. Et je suis malade, t'as pas idée. Est-ce que ton choix, tu l'as ? Je sais que j'ai déconné, j'ai déconné, j'ai déconné. Ah, je sais que j'ai déconné, j'ai déconné, j'ai déconné. Ah, je t'en prie, ne me laisse pas, ne me laisse pas, ne me laisse pas. Ah, je t'en prie, ne me laisse pas, ne me laisse pas, ne me laisse pas. Ah, ah, ah. Je tiens le coup, mais le mal est fait. Eh, ça fait mal. Je t'ai promis beaucoup, je le sais. Yeah. Vas-y, reste mon bébé. Vas-y, reste mon bébé. Aïe. Vas-y, reste mon bébé. Vas-y, reste mon. Je sais que j'ai déconné, j'ai déconné, j'ai déconné. Ah, je sais que j'ai déconné, j'ai déconné, j'ai déconné. Ah, je t'en prie, ne me laisse pas, ne me laisse pas, ne me laisse pas. Ah, je t'en prie, ne me laisse pas, ne me laisse pas, ne me laisse pas. Ah, ah, ah. Je tiens le coup, mais le mal est fait. Je t'ai promis beaucoup, je le sais. Yeah. Vas-y, reste mon bébé. Vas-y, reste mon bébé. Aïe. Vas-y, reste mon bébé. Vas-y, reste mon. Je sais que j'ai déconné, j'ai déconné, j'ai déconné. J'ai déconné, j'ai déconné, j'ai déconné. Ah, t'en prie, ne me laisse pas, ne me laisse pas, ne me laisse pas. Ah, t'en prie, ne me laisse pas, ne me laisse pas, ne me laisse pas. Ah, ah, ah. Ah, ah. Ah, ah. Ében, nou rovoila, nou rovoila apré se morso. An fèt, se morso-la, sé pa Djali, sé Je sais. Je sais. Je sais, je sais. É je sais ke sa, ma pa tro konpri, in, mé té parl de koi dedan sa ? Je sais, i parl in pé, an fèt, kan, dedan le shanson, sé in moun la plané, la fé lérèr, la parti oir in ot madam. Mé avèk zot, na rienk morso konmsa, alor. In ? Non, mé sé dé trik ki pas dan la réèl vi, koi. Ouais, ouais. Dan la réalité. Du kou, kan nou voi sa é nou antann sa, bin, nou pran sa, mé nou transform ali an mizik, koi. Ouais, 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 ouais. Apré, néna dé moun, i vien oir aou, i di, ah, oté, bin, amoin osi, ma fine véki sa, amoin osi, ma fine vi sa. Ouais, ouais. É voilà. É donk, apré, ou itiliz tout sa, alor. Oui. Voilà, voilà, in. Mé zot, zot i fé in son, forséman, zot i fé le klip tout de suit apré, sé vré ? Oui, i fé tout de suit le klip apré. Limaz lé inportan, alor. Oui. In. Apré, i fo dir k'ou lé bien akonpagné parske ou lé avèk Boto Z, la, oui, sé sa, de lot koté, laba, in, sé in ti pé out manager. Bin oui, sé li manager, moin. Sé li, lé in pé, dakor, dakor. Oui, sé li mon manager. É ou la u lokazion de fèr dé ti sèn oubien d'alé fèr dé prestasion par la, a droit, a gosh ? Oui, ma fine fé, oui. In. Sin-Lwi, Tampon, tout sa la, ma fine fé. Ah ouais, ouais, dakor, voilà, ouais. É le dernié gro sèn mavé fé, sété Fête de la musique, Sin-Lwi laba. Ouais, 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 in. Oui. Ou na dot projé konmsa, la ? Oui, na dot projé a vnir, la. Néna dot son, néna omoin dot troi, kat son la nou pou préparé la. Ouais. É mi san ke, voilà, sa fé, sa, toujour dan l'afro zouk, in. Oui, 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 oui. L'afro zouk, in. Ouais, ouais, ouais. Sa in afèr k'ou yèm, sa. Oui, sa in afèr mi yèm, sa, oui. Ouais, ouais, ouais. Parske, koi, i bouz bokou dedan. Oui, i bouz bokou, i anbians demoun, koi. Voilà, é ou ki été dansèr é ki lé toujour dansèr, in, oui, ou dans in ti pé avèk dot pèrsone, dot group aktièlman, sur de bon morso ? Oui, néna in group aktièlman, i apèl, banna la fine séparé, mé dedan néna mon pot i apèl Jacino. Ouais. Mé du kou, la, aktièlman la, nou sa fé in, sa ouv in, koman dir sa ? Ti group de dans ? Oui, in group de dans pou demoun i vien. An fèt, nou la rod in sal pou ke nou aprann demoun dansé, an fèt. Ouais, ouais. É na demoun sa ni tout sa la pou ke nou aprann azot dansé, tout sa. Ouais, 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 ou va parl anou de sa pli tar, alor. Oui. Omoin, konmsa, na pétèt in pé de moun ki rogard anou la, anvi dansé, va ni voir aou, alor. Oui. In ? Dakor, alor. An tou ka, mèrsi bien, in. Yes. É out dernié klip la ki apèl ? Je sais. Voilà. Non, non, Je sais, sé le morso ke nou la fé talèr. Oui. Sé osi le dernié klip la, alor ? Oui, sé le dernié klip. Dakor, alor, donk, i fé déza 2 semèn. 2 semèn. Oui, la fine sorti, é plis de 100 000 vues sur, oui, sur YouTube, oui. In, voilà, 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 in. Mé la, i mont ke, voilà, ma bien, parske mavé kal 1 an san rien fèr. Ah bon ? Zis travay, travay, travay la mizik, travay la mizik. Du kou, voilà, kan li la sorti la, bin, ma vi le rézilta ke, voilà. Parske an 2 semèn, la fé 100 000 vues é kèlk, bin, voilà. Ah, ouais, ouais, ouais. In klip ki lété tourné a l'île Maurice ? Oui, a l'île Maurice, oui. Ouais, ouais. Poukoi sa ? Sé lor d'une balad laba oubien sinon, ou lavé in volonté d'alé tourné in klip konmsa a l'île Maurice ? Si, na u in volonté pou shanj in pé de péizaz. Pou shanj in ti pé de péizaz, oui, oui, voilà. Du kou, nou la ba Maurice, ouais, in klip réalizé par Boto Z. LB Vision, oui, Boto Z. Dakor, in. Ok, alor. Ok, bin, mèrsi bokou. Alor, asou na dé ti prestasion konmsa, koman i fé pou zoinn aou ? Ou na in paz blé oubien sinon ou na in prodiktèr, fo apélé, koman ? Oui, i fo apèl Boto Z. Boto Z. LB Vision. MB Vision, oui, sur Facebook, LB Vision, oui. Dakor. La, sur Facebook, néna in ti pé partou, oui, oui. Dakor, alor, ok. Alor, ou na in ti mésaz a fèr pasé pétèt, in, in kaméra la ? Bin, mi vé remèrsié tout sèt la partisip sur le clip, tout sèt i suiv amoin dopi lontan, san oublié Chaos, tout sa la, SVJS, é tout mon bann sponsor i suiv amoin. É voilà, mèrsi azot. É mi remèrsi osi Kanal Austral d'avoir invit amoin. Mèrsi bokou, mèrsi bokou, in. Mèrsi bokou an tou ka d'èt venu avèk nou zordi, fé in ti pé de la mizik konmsa. Ou lété l'artiste de cette semaine, in, mèrsi bokou. An se moi de désanm, in. Oui. É bin, nou retrouv in proshèn foi alor, lé bon ? Oui, oui, à la prochaine. Lé bon, alor, nou retrouv osi la semèn proshèn pou in nouvèl émision de l'artiste de la semaine, bien sûr, sur Kanal Austral. Allez, à bientôt. attends, attends. Ne raccroche pas. Attends. Je tiens le coup, mais le mal est fait. Ouais, ça fait mal. Je t'ai promis beaucoup, je le sais. Yeah. Vas-y, reste mon bébé. Vas-y, reste mon bébé. Hey, yeah. Vas-y, reste mon bébé. Vas-y, reste mon bébé. Je sais que j'ai déconné, j'ai déconné, j'ai déconné. Ah, je sais que j'ai déconné, j'ai déconné, j'ai déconné. Ah, je t'en prie, ne me laisse pas, ne me laisse pas, ne me laisse pas. Ah, je t'en prie, ne me laisse pas, ne me laisse pas, ne me laisse pas. Ah, ah, ah. Ne me laisse pas tomber. S'il te plaît. Laisse-moi tout recoller, yeah, yeah. Je vais tomber sans toi, babe, sans toi, babe. Ne me laisse pas tomber. Laisse-moi tout recoller, yeah, yeah. Je vais tomber sans toi, babe, sans toi, babe. Roho yangu wewe ni mahaba. J'assume mes erreurs et toi tu t'en bats. Mbali nawe roho si ni hota. Depuis que je vis seul, je suis tout en bas. Je t'avoue, je suis fatigué. Je tremble tellement je suis fatigué. Yeah. Je suis malade, t'as pas idée. Est-ce que ton choix tu l'as validé ? Je sais que j'ai déconné, j'ai déconné, j'ai déconné. Ah, je sais que j'ai déconné, j'ai déconné, j'ai déconné. Ah, je t'en prie, ne me laisse pas, ne me laisse pas, ne me laisse pas. Ah, je t'en prie, ne me laisse pas, ne me laisse pas, ne me laisse pas. Ah, je tiens le coup, mais le mal est fait. Ouais, ça fait mal. Je t'ai promis beaucoup, je le sais. Yeah. Vas-y, reste mon bébé. Vas-y, reste mon bébé. Hey, yeah. Vas-y, reste mon bébé. Vas-y, reste mon bébé. Je sais que j'ai déconné, j'ai déconné, j'ai déconné. Ah, je sais que j'ai déconné, j'ai déconné, j'ai déconné. Ah, je t'en prie, ne me laisse pas, ne me laisse pas, ne me laisse pas. Ah, je t'en prie, ne me laisse pas, ne me laisse pas, ne me laisse pas. Ah, je sais que j'ai déconné, j'ai déconné, j'ai déconné. Ah, je sais que j'ai déconné, j'ai déconné, j'ai déconné.